كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден 247, 248-нчи гьадислер. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: «من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها». Ким бир яхшы затгъа ортакъчылыкъ этсе, шапаатчы болса, шону этегенге, шогъар шондан пай болар деп айта. Масала, бир бав бар. Шо бавда межит ишлеме сюе адам бар. О бавну еси буса берме сюймей. А ерде мен барып тилесем, масала, мен абурлу адамман, шо адам бере. Шо орамдагъылагъа шо бавун бере. Гьа, о сатма сюймей. Сатма да алай эте, сатма сюймейлер булар чы. Шо адам барып шапаатлыкъ этип, шуну сат, гьакъынгны да берейик деп рази этсе, шо о адамгъа шо межитни ишлегенде йимик оьзюгер де зувап бола, пай бола шондан бир. Олай кёп тюрлю моментлер бола. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам этеди деп айта. إذا أتاه طالب حاجة, бир гьажат талап этип бирев бир зат гелсе, أقبل على جلسائه, оьзюнюки, масала, ёкъ буса, оьзю этип болмай буса, берип болмай буса да, فقال, айта болгъан олтургъанлагъа: «اشفعوا, сиз къарап, шогъар кёмек этигиз, تؤجروا, сизге зувап болур», — деп айта болгъан. ويقضي الله على لسان نبيه ما أحب, Пайхаммарны тили булан Аллагьу Таала оьзю сюйген затны болдура деп айта. Ай, сёйлемек булан. Масала, бирев къызын тилей бир улангъа, биревню къызын тилей, берме сюймей. А сен барып тилесенг, бере. Масала, ону танымай эди. Ислам нечик яшды, танымай эди. Барып, мен, я, мен таныйман, шулай, шулай, шулай дегенде, магъа инанып, мен ялгъан айтма ярамайман. Шо мени де абур этип, шогъар берди. Ислам тавдай болду. Шогъар айта шапаат деп, шогъар зувап бола. Шулай гьар тюрлю ерлер бола. Шо гьатта сен барып, шо муратгъа етишсе де, етишмесе де, сен барып кёмек этмеклигинг, бармакълыгъынг, шогъар да зувап бола. Гёрдюнгмю? Мен айтгъан булан болмай деп айтсанг да, бармакълыгъынга зувап бола. Амма гьарам затгъа барып, гьарам затны этген адамгъа, гьарам затны этмей къойсун деп, масала, сауна ачма сюе, гьарам сауна. Барып огъар, я, къоюгъуз гьари шуну ачмагъа деп айтмагъа гьарам бола. Гюнагь бола ондан буса. Англашылды? وعن ابن عباس رضي الله عنه في قصة بريرة وزوجها. Бирдагъы муна болгъан хабар герти. Барират деген къатынгишини де эрини де арасында болгъан зат. قال لها النبي صلى الله عليه وسلم, صلى الله عليه وسلم. Бу Барират деген къатынгъа Пайхаммар айта: «لو راجعته, эринге къайтып къалсанг», — дей. Эринден айрылгъан. قالت, о къатынгиши айтгъан: «يا رسول الله، تأمرني، تأمرني؟ Я, магъа буюрамысан? Эриме бар деп буюрамысан сен?» — дей. То есть ону мурады, буюрамысан, бараман. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إنما أشفع, мен шапаатлыкъ этемен». Ай, о эри тилеген болгъан буса, я, бар гьари къатыным гелсин деп. Мен шапаат тилегенге гёре гелгенмен деген затны айтгъан. قالت, Барират айта: «لا حاجة لي فيه, мени гьажатым ёкъ шо гишиге», — дей. Шогъар мени маслагьат ёкъ шогъар баргъан булан. Шондан мени бир тагъы мурадым да ёкъ, дей. Сюймей болгъан да, айыплары болгъан буса ярай о гишини. Гёресен дагъы, шолай тилеген заманда барма герек. А мен айтгъандан болмай деп къоймай. Неге барсанг, о адамны юреги де сююне. Я, барды чы, гелди чи деп. Еринден де къозгъалмады. Аллагь алсын ону деп айтмажакъ. Тюгюлмю? Юреги сагъа исси болажакъ. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.